Nga efwe bandu khwasoma, sitabu sino sibofu ni sikhale ni. Who is calling me? Yaani sahi, khane khube headmaster we sikuli bura fwesi. Yes, hello mheshimiwa. Wabola. Ta ese ndi sa omulamu, wakala omwene ombolelekho. Omwana wo wesikuli nene omusasi, tawe, semanya wamwibula nomelile, namwe wakanakana sinanu ta. Omwana anania. Yaani omwana mukilasi omundu muchinga libolo, yaani liyembe libolo, lundi mukilasi niye onyanya kimikombelo. Omwana mukilasi, lakini nasimile nga walomile oli njete omwana wowo. Ndi khumuyeta mala nakhakanakana bulayi, inyala ata namurema lipanga. Omwana mukilasi sabula siosi ta, lakini khulaini ye kamakanda niye orema basye bichiko. Wawulile? Semanya omwana mwene oyu mwakanakana sina niye mwamwibula ta. Semanya wakhakakho sana abe ndetila, namwe eshida eba sinanu ta. Yes. Lakini nali omwana mwene oyu nibali mwebula sana muli bulayi, bamuloka. Sali busa ta, omundu kamwimakho. Sawa sawa. Yes. Omwana mwene oyu, seli bali bamwima khusikele ta. Omwana mwene oyu bamwimakho bamuloka. Kenyakhana okende nomwana oyo moja kwa moja paka siekanisa, basale omwana oyo. Lekha newakhana omwana bali umuyile ebuganga ta, wataendelea kuroga huyo mtoto. Olaloka omwana wowo, mala omwana wowo khacha khuba lundi omundu muchinga khusibala khuno sana. Yes. Basasi balala bosi bafwana banania. Nono nakambola ali omwana wewe, omwana wewe. Omwana mukilasi, omwana omuchinga, omwana omuchinga, sabola siosi siosi ta. Busilu mumasa. Acha akhole ena bana bewe. Nonsense. Omusienzi sana. Sienzi kabisa.